Salvete omnes! Hodie describemus quid habeo in mea culina. Nunc mea villa parva est, igitur mea culina parva est. Multae res in mea culina parva sunt. Notas undique posuī cum nominibus de rebus coquinariae. Incipiamus cum machinis. Placet mihi valde machinam elutoriam habere. Nova est et optime est. Quoque habeo focum, qui habet fornacem, ubi coqueo crustula. In vertice foci est discus coctorius, ubi possum cibum calidum facere. Amo meam machinam caffeariam, quod facit coffeam Arabicam. Prope machinam caffeariam habeo optimam machinam caffeariam, quae facit cappuccineam. Tunc habeo frigidarium. Parva est. In frigidario habeo magnetes, notas ab amicis et picturas. Habeo craticulam quoque, quae utor ubi tostum panem requiro. Minima unda fornax bona est ubi volo popcornum. Puto Alexa est machina intelligentia. Alexa dixit et narrat jocos. Meum horologium tempus narrat. In mea culina habeo res quae non machinae sunt. Meus cibus in promutario custodeo. Ubi volo edere apud mensam, sedeo in sella. In armaria coquina vasas escarias custodeo. Vasa escaria hic, haec. Habeo pluteum ubi meos libros culinarios sedent. Hic est pluteo, hic est libri coquinarii. Sartagines et ollas in hoc pluteo potestis spectare. In foco assantem ollam, hic, et hiernam teanam habeo. In armario coquinae cibum est. Ubi meae vasae escariae sordidae sunt, lavo eas in alveo eluacro. Meum epitonum aquam calidam et frigidam potest distribuere. Si verto manubrium, habeo calidam aquam aut frigidam aquam. Mea nova machina iungit ad epitonium, ut vasas escarias lavet. Ubi ab minimis lavo vasas escarias, digitabulas gero, sapo requiritur. Post lavantem vasas escarias sicco cum panno tersorio. Ubi ad tabernam eo, simile Kroger aut Meijer, cibum in sacco porto. Ubi coqueo, succinctorium gero. Si cibum ardeo pro dolor, fenestram apereo. Placet mihi valde vela, quod habent Latina verba. Si volo coquere aliquid perplexum, praescriptum requiro. Haec est mea culina. Parva est, sed placet mihi valde. Valete omnes.